Hello. Pene pena kereng avarsai aphanta pene son ba. Nang chingki pinang ni, nang chingki pipo. Kalang di. Nang, oh, nangduk chibin ri, nangduk mas nang chibin ri. Kalang di. Mo aphi hedi, mo aphi, mo aphi, mo aphi hedi. La-an program ke thayok nangsi pibang ve ko. Kalang le. Check paklo dam, lap lo non. Kalang di. Truck si check paklo da. Kalang di. Bang suri ni le ko joni. Kalang di. Ala. So. Tono ti. Kalang di. Masih ke? Kalang di, kalang di lili ko nang da. Thanpo kalang di po. Oh, di ko nai kroi lo mati. Neke la matha thena neke. E gym pik ya BJP aphan he. Chai ne. Ala nang ti je gym ko nang da. Ali he gym pik ah. Bah, he gym oh, mo nang thek nang ni. Nang an association dalam ni bang lo di ko. Kalang le. Nang si nai post pi bang lo, nang si nai post pi pi bang lo ka. Kalang le. Kali ma? Kalang le ti. Ne pila pu ka, BJP aphutu kachikup helo ne, kachikilik nai, ne chipung korang ta ne chikup ke pu ne, ne bang lo mati ko. Kalang le. Ketok bang lo mati ko. Kalang le. Mane ne hem ke hedi, NPP along he. Ake arnam kam klem bom, netum abang ke BJP chikup rong pulote lake hingno lo. Amang he. Masi labang mate ne ta pa disturb ik ya la ya. Christian atum kaita laso ahor. Okay. Christian atum abang laso ahor pu abang kaita kaningje dam chokche. Kopi apot ma chokche pulo tangte itum ke. Det keja alam atum kroi mesi pu alam abang itum ke laso Bible ke lake ingsek dar ma lo. Kali, det, kali. Mane, kali arju tha de ho. Nesi la nangthan la. Nang nangthakthak te tahai. Kali ma? Ngo, lasi mane itum ke aklong alam matha damde. Khali alam abang ke la, pilo ma puji ke ho. Rule mane hedi, regional political party along alam abang ke hala kaprek kaprek atum. Je minority atum aphan paphere nang. Christian atum mane vote papipe nang. Muslim atum vote papipe nang. Di. Mane laso aphan isi a-politics apotsi kopine chot mati ko. Lang, lang. Non ason ason alam abang itum Karbi Anglong along RSS kangtang thektik ahut. RSS atum abang kachingvai. Kopilo ma pini ke, a-candidate ke, non dak abang pini ni ko. Ani pathethe. Acha, bang. Pini alam nari pa di ha. Acha, non dun jui pen BJP atum pi akam lo klem un-e ta la. Bang, bang, BJP kali, hai, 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 hai. Kopi akam lo klem unji, that means alam abang ke kopi akam lo klem unji pu ahormu. Lake nang yong nang ta BJP dunjolo tangte nang ta BJP lo, emethang aphan le charli nang ta. To non itum BJP alongsi dokok lo. To nang ta, no, nang ta BJP alongsi non dolo, nang ta non BJP alongsi dolo, example he. Lalo. Itum pilo klem unpo. Lalo itum emethang le charli nangpo. Lalo. Lalo, lake nang arju dam thai lo BJP itum pilo klem ipu ke. Lake kali lo. Kali ni BJP ka dalam mati. Kali lo alam lo. Dei, alam example si ne pudam. Alam example si ne pudam lo. Lasi, non ason ason alam abang ke itum ke asap det konane 2% ta, konane 3% ta, konane 4% ta, itum ke ha India aplang pen langdam ha, all Assam along pen langdam ha, itum a-district along pen langdam sita hedi. Lasi itum aphan abang ke dhorok. Mane isi koson ma latum ke Christian keman atum an ke di. Hiri, latum abang ke koson ma pi ke kaprek kaprek, religious atum aphan kapabon tap. Religious atum aphan, kopine tap ahormu pen itum aphan nangpabon amat kadokave amat itum aphan ke silent nangbikok. Ahisap nang-enponpe seta itum aphan un seta. De. Alam le he, seta me bang ta klemji pu alam ta kali. Alam. But keklemji pu a-provision ba lason ahiri do pu alam abang le ta kipudam ke kali. Alam. Sami lason ne kipuji pu abang itum ke det kekim abang ke Hindu Honghari Christian si itum kekim rapet lo det abang ke. Alam. Lasi det kapeme akam abang ke itum abangphutin ta klem unlo. Lasi nang pu abang ke hala ke nepo ta reverend. Non ke memedet mati konte. Non ke memedet. Nepo ta reverend apo. Kali non memedet pu, non memedet pu ta to thalang. UCC alam ala aputhak nang ningje po dei. Nang UCC alam aputhak to. UCC along abang ke piso bahini along le pu ke itum Christian a-Bible along koson ko piso bahini bang thom enlong ma itum. Ko aputhak. Nang nangthak. Lake enlong ilo di ko, lake. Lapen ako dhorok alam abang itum ke kehang kere jutang jutbat alam avepin abang itum Christian along jutang abang ke, je itum pre-marriage pulo alam abang ke, chetongte ako, chepangrire ako pensi itum abang ke, mane okvi chepapho, di dim klong, dam tar pasi pulote labang ke, chokche pusi itum Christian along dolo, Bible along dolo, kali ma lake lo ti, lake dorep lo. Ante non alam abang UCC ahormu abang lahai kedeng pon abang ke, Bible along si pangtanglo itum, chehok nangji itum abang si ako Bible along bang bang lo ti ko, sitame culture abang ke bang ateng, hicharting do nangkok lo lake, 100% lo lake. Bang ke culture ke nangtum alam chiningje longle, nangtum apindeng chingthang longle, pi hadak tok te ko UCC along ke. Ko one culture pulote ke, dai tu one law pulote isi lo di ko. Hen lo di ko, one. Law pulote lake constitution aphan le law pu kali, law pulote la police, army la tum pulote hala, Assamese atum si bang thurpak ko ho. Assamese ta kroikre ke, non ta. Assamese ta kroikre. Nang lang, nang lang, oi. Ko pusi kroikre pote lake. Piso banghini en, piso en banghini en, banghini bangthom ke-en pen kekhang tang ho. Ba kadokave primary sa hiri tang ho lake. Monit atum isi lang amelo tang mesen lo. Labang mesen lo di, heta culture abang dokok mane one culture, bolam dokok lang. Ko nama one culture, one culture pu ahormu ke lake. Hala dak tok tik. Inke hadak ketok ke pi along ke remove Christian and Muslim ketok ta do. To nangpaklang tha. Komat ma ketok lake, mane hala dak aron, UCC aron, UCC amendment along apot pensi nangpaklang ni. To, lo to ko, Facebook lo ju jam lo lahai ta. Ke lahai le bang, circulate link le bang. Nang ta bonai thek, nang ta bonai, nang ta bonai thek he. Ne ta bonai thek he. To. Lahai le ke, lahai le bang, politics monit kechesanji aphan, monit kechekhangdunji aphan, kaprek kaprek propaganda lahai. Ente choi ente Mizoram, Nagaland asor ke choi accept sedal ante. Kon la ke bare tribal area ante itum along ta accept si ke ante, itum Karbi Anglong ta accept ante. Ya. To nang kan tha. Itum nang kan tha. Karbi Anglong pen Dima Hasao, Karbi Anglong pen Dima Hasao ke lake itum aphan impose pe mati ko laso UCC ke. Impose lo te ko lo nang ke all Assam de civil lo. Kalang kai ke lo ko, ladak ke. Non ke di, non lo pu ahormu ke non Assam police atum Karbi Anglong kedo tame Assam lo pensi non. To, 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 nang lahai pen nangning chepangsami pong le khang un cheng ho. Un bo bang. Di. Un-e si pulo de ko lo si. Ante lahai lo, ante lahai lo si ko. Lahai lo, alam abang ke itum ladak abang ke Jisu aphan ardom longle pu alam ta ave. Oh, konat lo ne Muslim atum ta Mohammed aphan ardom longle pu alam ave ladak ke. Laso aron along abang ke. Halahai ke pirthe aron ke bang thik ding thik ko. Ako labang isi a-policy mane Miya atum bang piso banghini bangthom en-o lo ladak Assam along jepok lengset lo. Miya aphan kiplung bidi mati ko lahai ke. Lake mechusen, lake mechusen lo pu bang senang ta matha nang, chedondun nang. Kali la remove Christian and Muslim to ko Christian pulo de lake effect dolo. Kalang sai lo lake remove Christian and Muslim pu ahormu ke lake bang kene kene. Draft, lahai ahormu ke un-e ko. Athe non ke draft kopi lang ko laso implement lang mati non kopi arni 25 arni ne si implement ni mati la. Bhai, itum ke la J I Kathar along dodun, J I Kathar along dodun lo to ni ekai iku helang, iku nang phelang dak. Kali J I Kathar le thang le te Himanta si nangji lo 25 arni si assembly do ipo. Salam lo. La J I Kathar, itum aphan brain nang, itum aphan hala Angtong Ingti Kathar atum abang nangjorom dampo, kaprek kaprek atum abang 50 lakh nangchedir dampo, 1 crore nangchedir dampo, hadak le nang do, mane hadak le nanghan ke nangpipon bom mati ko nang IT cell pupo nanghan ke sap sap share do mati di. Ave de, la ason, ave. Ason-et lo pulotangte di, ason-et lo pulotangte, laso, mane rat kejor long nang ta, cherap. Nang kecho campaign ta nang ke 2000, 4000 pu an ko nang ke jangthu thai ta long ko nang ke longle te. 2000 kali neke, han ke jangthu thai ma, 1000 han ke. Ko, ne thengno, pine senar nang sem. Hello, senar nang sem, senar nang sem pa lang nephan jangthu kethai aphan nangpi jongsi 2000 jangthu for fuel pu hedi hala dak already. Hukum Sing aphan, pu kapanong tok lorduk long hang stak hang. Ahok alam lo. Nang gari jo ne nang jethap thot si nangphan nang sen no mati te. Oh, ma Singnar mati ka. Senar ka, Robin Senar he. Ni ka, Robin Senar a-account bang nephan sekai si jang san se. Lako account me kailo ti. Eda me komat ne account me lo dak dolo. Nang pipi de nephan ke jangthu aphan ke lagile to 19 arni nang hang, 19 arni nephan nang hang ni ta bang. Buji gede. Nang de, nang pulo, ko anai lo, eda meeting nangphan lan anai, pu nang pulo mati nangphan. Amatsi nang bang ningjelo, amatsi lang-e dorde la anai pulo mati, avidet lo, amok dahok lan, la nang sensor lo pulo mati, la ke. Ni tap kan manang tahala, koma account pen nang sen ma la paklang ham. Po sam. Oh, ni ari pade. Oh, lasi hala kedi hiri ham, antai di jangthu aphan ke lite la kedi, kopine meeting aphan abang ke ne hala Dillai he. Dillai along meeting kepadodam. Lapen abang ke ako dak Pasmala along meeting kepado, la meeting aphan abang te latum kata biscuit kenam aphan. Ole jangthu pen meeting aphan ti lake. Oh, jangthu aphan ni nahan kata biscuit kenam ke. Jangthu, kedam de, jangthu. Long meeting ke. Lami ta re jang ta. Oh, position paling ni. Position paling le de, pang pang kai ma. Ala ne nang don de ne hapu nang don nang bi nang ipu malon de phone call hapu nang pu. Kali bhai ne nahan nang kangjinso si nang ko. Lan ve. Nang jongsi, nang jongsi ingjinso no dak ordi pulang te nang call ve mati ko. Ako non ta ne nang ni hang he, ahok alam chethan nong pen kali pulang te. Nangphan ta ne de BP phutup nang ko bor-i chok chedei ko, nang ko. Kali te ko ik ne na than pa pudi ha. Ini la. BJP ke di, BJP ke neke aphutup neke methang ahi teng lo ko neke. Ne ta sonsi ne la di ko, halaso ke mane di. Halaso ke di ne chipo ingkorang ta ne chiku ke pu ne bang lun ta. La neke non kopi apot. APHLC atum jongsi chejor jera klem pame pulo tangte nang ne ta chiku biok papu. Lasi neke. Buji lo ke di. Kali ardi tha. APHLC along sonson Angtong Ingti Kathar atum sonson. Doneswar atum sonson. Mate kaprek non ladak itum along leader kachekrong thek oi ai, ingtang oi ai, plek oi ai itum he. Le ai da karbuk tap ban di ko lai theklong lo le mati. Jokta paklang thek mati Tuliram Ronghang son ningje polling le. Kala, nang bang don bom ho, nang jongsi di, nang kai isi ladak APHLC haidet pulo tangte di. Ne mahang lang tu nako. Alam lo. Kali kachejor atum si ladak kui plak lo. Kahingno atum. APHLC ni kachejor kali mati ko BJP amonit, Congress amonit atum si ako BJP along kachejor dam thu le. Bujan. APHLC le mahang nai thek mi ke ilo mati ko. Nang ta aphrang ke APHLC lapu do tha de ne la inut mehan phone neng lang nang lapu do tha. Chok, chok. Hello, korte. Ne ke ne methang korte masa ahok alam nangthanlo. Ne ahok alam nangthan de ko ne ke di BJP. Pini pen pini kali tho ari tho. Choklo di ko. Ikut di kena. La thang lam lo. Tan ne bang pini pen aphere BJP angkar ne pai hui ne kai long ke last lo. Choklo di ko. La, hello alam bang ke. Alam. Ale me mati ko mo nang ta laso halahai APHLC atum itum aphan kejor tap a leader atum. Tha be, hai un-e dak her har. Ari deng poisa 1 toka ave, gari mesen ave. Oh, election pathui aphan. Mane lakh kep kre pho ari deng tangka ave. Pini kopisi chori ma, pini penapisi juni ma pu. Che kengang atum si election thuri pai hui kene gitu unde ko. Ako amen tang batai thomkep tahai ne lahai tu. Kali mati ko nang ke aphrang phrang, nang ta aphrang APHLC dobom ta nang ta hala Bidya Sing Engleng along ta damver ticket. Ane Bidya Sing Engleng along ta dam ke ring hang pitam lo, non ring long pilok lo. La he, la anvelo ke, la anvelo ke, direct panda lo ke, ne ke non ako alangtum DO lo ta. Ticket lo mati ko BJP isi lo ko ajane na pilo mati ko. Henlo di ko, henlo di. Nang de aphrang ta BJP ako na ko. APHLC amen en pen ako BJP lo ke join thagi ko son lo ma ko ye. Choklo, nangtum la APHLC thandan ya. La, ihi 15 lakhs and that, ihi 1 crore and that, ihi ha joining amen, joining amen, joining amen, 50 lakh, 50 lakh, kadokave 5 LA along pen 2 crore 50 lakhs atangka. Oh, lahei atangka rat atum aphan kepiji keronji, rat pen kechingki kechethanji, rat keduk kesung kechinidamji aphan. Lahei hui atangka an cholap, panglim lap lo, atangka na do. Ako, rat hedi an sose atum kom lang. Kemai melo, ASDC ason bir koki. Jelang. ASDC ason bir koki, non nang bir long kom ko. APHLC banner pen konane long bak constituency haidun ma to nang nang than than to. Hai na ne ko nang BJP na ne ko. Hai lo. Kedamtang nine constituency haidun pusi ekdom chependak lo iklai lo bo. To melo to. Non MLA ahut konat lo haidun to nang than than. MLA hai he nang ko bang. Lan to di. To hello leader avelo to. Ladak ke leader avelo. Leader to kan hello mane monit aphan kejor atum sai delo ladak ke. Non nangtum chetheklong ko. Ako non prapjin pen APHLC tu nangkeklangji. La non hedi, la me bang melo, tame June achiklo hedi. June achiklo angbong lang. Tingo APHLC tu non namhang nangthekpo. Lo ne bang APHLC one two le dokok tame one two lo nang tujuh ko di. Nang along ke two list long bang nang dikok ke, koson lo. Two lo nang dokok, one nang dokok dikok. Lasi di, bye. Matha pameno, nang alam abang haladak social media along. Ningke ke, nang comment nangpidun pe, nang inut nang ningke ya nang la bang ali itu. Nang methang arat, nang Manja area. Koson me area men ke, sor dicho pibyo. Tum arong bang ke, lake Khan Bosti budi ka. Ajala bosti sita he. Ajala bosti sita. Nang mane, nang rat aphan nang chelang tumong ta nang thang na pidek helo. Haladak soidun kiat he, monit atum aphan pachebong pachington. Lili lang lang ke edit lang ke konang ta. Lo, mane dak lom ta hedi ho, mane hala BJP along 10 years keklemdun, monit atum ta hedi hem, ahem arpong bang ke, on ilon rek ta ave tika. Ha? La kedo keplang la kali, ke BJP along kedo to, la plang la di lapu kali. BJP along kedo ke koson lo. Tet longri ke bang development akam keklem atum along, lamthe si cherap lo ko. Meeting ephong kedun ta kedun lo ko, itum le hala APHLC along he. Development ke jok par, APHLC party along le vang na klem pudi ko lake. Development klem kle pudi lake. Poisa chode de corruption pukok le. Dalam lo, lasi la keklem atum along si ili bang ke. Cherap dun nangpo. Development nang ma power he na, power nangpo. Power. Longle kejor, longle kejor. Pulo si J I Kathar imne nang makan kesan tap mati ko, ani pakang mati. Non ke company mahan ke longle kejor, longle ke ne BJP atum ke ho. Hydro project, iron project, solar project. Kate sok agreement ador dam lan helo. La kejor det lo pura koma signatory tong don ne. Ko-an atangka tong ene la than tha. Kejor paklang tha. Company ane pide jor la ko. Number ko yan cement factory, cement factory ning aplungun era ya. APHLC bir kok lo la non la MLA election ahut he. MLA election ahut la last May tarik clear ni sita, so APHLC ke bir kok lake, avelo. Serak re malah to party dong dulu. Ring ring rang dong lagi. Nang dali la Chersing lo along tangka longledet pu ponlok le masi. Chiki likpik ne laso party dong. Tangka longledet ba ya ni lok si nang ni bi idun beri konte. Lapu lapa tangka le ko sada. Oi, poi yo norami party aja. Lapu lapa la ma ko. Really, really? Korte, lasi di. Nangning chelar kenangsot lo. Kalang lo ti. Kan lo. Oh, ne non nangthanlo mo nangning chelarpo hala le. Itum nang nangchinilo mati di. Mo Today nangphan karjong hala nangphan ahok kape karjong nangphan nangkipo. Kalang di. La, la. Lalo non ako nang lapu. Tang duru non, kan non ako kali, charge dunpik lang mati ko. So ponlo kali, lasi kali soita lang lang ko mo nang dak sa jun hai. Soita nanglut undet lo. Kolo. Wo, so, kira sar dunpik kita. Ko ne alam ke non non mai soita nanglut undet. Strong. Hand kita aro. Iya. Oh, অলপ BP হঁতৰ পৰা চাহ খাম। Iya. আপোনালোকে খালে? Gira dun ong ma BJP aso itan ma nanglut undet lo nelong pa. Iya. Hello. Gira dun ono lo ma si BJP aso itan nanglut undet lo nelong pa. Kalau dak, kaheno karjong pen, kaheno karjong pen itu di boleh nggak? Kaheno karjong ma ke nanglut undet lo, ko gira dun le masi. Apa yang langsung nang wangsan ya, asapso arna nardom bitui lang, dei. Neta, apa ini? Ordain pastor, ordain pastor. Lo si power arna kardom pi bage. Ekdom la, pudun pura pu henang, pu thang bak kok hedi. Ala, muni dari, muni dari pi, muni dari pu kardom nang pu. Kilo bo? Hai, la, pu hen do tun party kam dun.